somos parte del sonido original. Y si realmente estamos hechos de vibración, entonces la evolución no es solo biológica, sino vibracional. A medida que aprendemos, amamos y despertamos, nuestra frecuencia se eleva, y al elevarla, influimos en el campo que compartimos con todos los seres. Cada pensamiento de amor, cada acto de compasión, cada instante de gratitud, envía una onda que viaja por el universo, modificando su vibración. De esta forma, cada uno de nosotros contribuye a la evolución del cosmos. No somos observadores pasivos, sino co-creadores sonoros del universo. Imagina que todas las almas, en todas las galaxias, son notas que suenan al unísono. Algunas desafinan, otras brillan con armonía, pero todas forman parte del mismo acorde, el canto eterno de la existencia. El destino del universo podría no ser un silencio final, sino una perfección vibracional, una convergencia hacia una frecuencia tan pura que la dualidad se disuelva.